kilou e ti. Hinna lim khat toh ama a thi, a thi lim khat toh mit khat toh kilou toh. Ti apa toh a sei thei toh ti chu. Aboi aboi tuni iban ta toh aboi aboi. Langkhat tina chun ka ve le. Ahile. Mi khat in. Ka nam le ka jat in ka kipe ti le lang gam a ka ti ta hen lang jong le. Nam dinga kipe hi, mi tamtah in ija agel lou vang, mi khat in, anu apa dinga, nam dinga kipe, itong doh hi jong le, amin a, nam ding ka kipe ti hi, atam dan hi ka gel kit na. La asa lou ta a. Thi a jong le, kihol he nam te, hing jong le, kihol he nam te ta. Mo va va jeng le, hi thei kit lou ni ko jeng le, kha ho tu ni. Kichin chen a, alung kila doh hen ama toh thi mong mong cha hi la chu ti hin a um in ti kha tu, tu a tu jeng le, tu hin a va thei de. Jong le tunia hi a, i hot he in yo a thi a thi sei diu ahi ta. Tua hi sei banga tua hi kha jong le tu Pathen program hi ti. Hitabang, nam natoh kiti hi. Mizo mi lai a chu Mizo lam a ka loipa thi tu tu ni hi sa ka ni ka sa. Ni ka tun pa ni hi ko so na di ko. Dap so na di ko ni a cha, a cha ti thang a na ti lo ha hi ko so na ti. Sei bang ma tu ye hin ka hin ka ga ni na ti ni tu ka hin ko so. Sei bang a ni ka ni na hin ko so na di ma ni. Pi le pu te ho le khosung mi te ho le ta le. Ai, khat khat wala hitai amlou na hi, amlou wala. Adam a lou vang chun, aya ka phone a sei ba chu mun khat na kikhe da ta he. Hi da ham ti ahi. Achi kha vang hi tam lou deu hin achi kha he. Ka pu a pu hung hin ta dang dang chi kha chi kha lou deu vang khe poi. Man to lang. Phai len phai kho hoi lang. Che ti mo mo ki lang chu. Aning ka het de he. Tai ka vet na kai le. Ka chapa het na ka mu ya ka do yo lo. Aloipa chu yam nam ka te boi, man to wa. Ti chun na hi. Man to ho khe ti le che. Ai, ta ama hin, ai he chin tai ti. Ka lungmong ai tai ke. Thi jong le, hing jong le lungmon na ka nei ai tai. Aji chu ko langa dai langa am khompi pa ta ka kihou pan ai ka lungmong ai ko. Ti ti lou le ka lungmong lou de. Hiche chu akhat na hi, mipi toh ni he tiu. Ani na chun, ati e kipa na. Jan lhan haosapu ka tong he. O. Ai pi hi le. Foreign na ga thi jong le. Mun chom a. Nam sepai a ga thi ahi ta in i lo diu ham. Thanglam kai ho, thu pi uva hesah uva phal ham kati. Foreign a thi hi in cho cha man na sa pon te ti ka tiang. Ei, ten ke ame, ka lung jong aneo in, ka lung jong akipah jou tapoi. Ka setna le, hin khu ka kim sa kim su kin. Aji chu, alo mi sa ye chi a. Lamka langa sei jong phat a Lamka langa hon akivui uva. Koi Lamka hi jong le. Nampi a thi mi pasal hangsan pa ahi ta. Lamka langa lamkai ho sei hi ahetpi ahi ta, ahi ta. Hiche banga chu langa hi lamkai hon eihetpi uva. Nam a thi pasal hangsan pa. Tiljamang kiti hi. Saikul, sorry. Motbung lhanga um pa hi. Nampi a foreign gam a ga thi ti asei thei diu ham ti ken request ka bol a. Hiche ham lou jong khat na. ka lungkim louna hin, anina a, ama hi kicheh cheh ahilou e ka lungkim louna, anina chu kiteni ahi, ahi e, kei lung natna hi. Lamkhat na chu pasal chu ma, phacha training aga jo a. Training ajo chai chai le, damsel a kahung doh le langa, ka training kaman cha. Meitei kasah dia kanam kapohna dia ta kache ahi. Hiche chan gei hi. Eigelpi thei dang pi pa. Kagel le. Eigelpi jou lou pa e, eima kakipah e, kapi kapu te ho khosung mi toh che. Thang le nam, jat le nam a kipedoh pa in, thang le jat le nam lamkai hon het ahi jong le, khosung min neihetpi uva, kapi kapu toh neihetpi uva, alolhing in kalah e. Kadam a le vang. Hade che chi man. Phailen phaikho kalhun tei de che hin va. Kapi kapu toh kache ni de. Nin jui thei thei in jui uvin ti. Katepna hi. Direct in kei. Gamnoi a che jong le kalhun mo ahipoi. Gam le jat ten kahei mo poi. Ana che kha ta jong le. Khulanga cemetery a chun kimuto tan tin, ahin ta jong le, ahin lung jong jong kipui a ti ti lungmon na khat kani kagel e. Tunin kahi sei lang, jou khat le. Kapi kapu te, chan gei a na kingailu, na kihomtho. Chan gei thu nasei in ti kha diu ahinla. Kalunggel bang tah kasei le hung sot te hi. Kalainatna kapohnatna dungjui tah kasei le hung sot te hi, sot jong le. Nangho in, kasei khel ho um le, nei nang hetthem uvin lang.